greenness long đường xuyên đường lót đường nó nó cao bị ăn dulu lah ya. Kalau punya greenness loh, kalau đó belum anak bukan powerhouse loh bu ani juga masih cari apa masih cuma aku ngedam loh langsung lu dami guys tuh ini kalau kita langsung ngeblok nih jangan kurang sedikit loh kalau kayak gini loh kita bisa hero loh buat bel loh buat thằng loh buat thằng loh tay dia loh bola bawa tahu kita ada mana bola nang kelang nang kilo bola bangke sendiri ablok semua ablok bola lang apa sih jet dapat yang orang punya yang buat kita kayak lagi nó đi trong powerhouse lang cái thô ở đêm năng phải làm con có greenness cái mốc pen này là char pen pusi tam bên năng phải làm con lo nó là powerhouse lo lang overflow nó tê lang cái thô ở đêm gì đang phải làm con có lagi foto में hapus itu loh ya, ini jeparong pilih, lalu lanjut buat ini along side dulu, yang dituntak, yang humri dame, lang mesnya, ada tujuh ya tim, ini along lanjut khusus me, lang mesnya, non lah powerhouse lang, itu tim, lepo. Ini juga tuh yang lo jo nih jom pelan yang sekelas konfo yang jumpa yang lanjut no kalau aja saya dulu ya jom kayak pilo ya bukan sendiri ke bang no yang lanjut no Dui messenger foto nang di tempat nang jui jame boy thalang so am tereng thalang so pewang nang popu lengri am tereng wang nang po
kar bilang kita motor na bang nampo ya powerhouse lo ya foto powerhouse ya lang itu din lo lo ating penan ang kita po kunang lang dun no lo ya masih non di bang lo ano na lajur foto me hadak si di pantai nongkrong ali tunta dak kilang me ong masih kilang cari log lo lo yo ha pue aber ke kijui tum tu nang kilang tu jur potong kilang cingli alang sam sejak lo yo hala po ber ke grenes lo pu non il to me do ka thak lo pu lo po thak ke harlong sai de lo ke hu la ing long kang tu nang li ton thak long po mene hala ke cheleng pu hadi cheleng lo hala ke ta hala kang tu mu cho ang long bang ke cheleng lo le chong tapi ni video ke lansi nang litum pha nang peklang pon cholo masih kecok che do anadim tame comments long ni pira pekeng pon bomo kado ka ve hanta korwang thu do me thak me